Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku. Dek dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere cek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih atau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Kula sakniki dhe anak cilik jenenge caci lek rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pengiran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak dhe anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pengiran nang ngiyah. Mbok ya ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ambek anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi ya apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyah? Ngiyah. Anak sekolah biaya ngiyah. Kok gelandangan ngiyah? Lah anak ngiyah motor ya ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boyo kita yang jembar dada. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Bulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatane di Presiden Soeharto ya kecewa. Ya dipecat lewat demo, lewat power people. Udah Presiden Habibie yo kecewa, konang sedelok ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan nek. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelok. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe iku presiden wis ngono dikek warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu tidak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lalu saya aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng digenti Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Nah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambil apa saja kecewa itu mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran la in sakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing rasa agama digawe repot. Wah setengah stres kabeh. Wong tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir.
Man kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gede. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora kertakoki partai mau pogo sing gede ya. Ora masuk wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, sing umumnya ya kita mungkin tidak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang kiroah hati. Organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nambah dinon tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Itu agak jahiliyah, diturutin apa? Jahiliyah. Faham gak? Saat ini jangan kalau ajarnya. Pokoknya sampai harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartu mina adzabin apa? Lasadi. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur gak? Dalam hidup berbangsa gak? Sekarang orang kelangenan, faham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kering ini ke bapak ke kering. Orang milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak mra kiai, mergo bapak kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai yo kering ini. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bar. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabin apa? Lasati. Ane kulo nggih, kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak tuh faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh nasibe wis ngene iku digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe to mencelat dhewe apa ora kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari dimenati loro. Nah kalau betul nama apa-apa dari kalau santri kalau partai ini aneh-aneh betul apa ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap karena dalam faham isek ya sama tak warai ilmu tasawuf, dalam faham isek seksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh
Dzaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati, nah mahasiswa masa wani mati demi dosa ini ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Tasati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puede kok ra di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon lho. Makam kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Nah, akhirnya kita ngeluh. Soale wanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh itu yang repot. Menurut gua pede mawon. Sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Menurut kula syukur. Pede kula yen pede. Kula ke mantep kula mati lebih swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe di kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jenenge? Oh, tak vonis sampai dieksklusif mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Kinan kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih puede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula puede. Kula ditampani bupati pede cara kula, bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusé pangeran, ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pengen di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lho mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri male wa khofata iku wedi, pas iku sungkan lho mek jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho mek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagani napa? Abdi. Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?"
Waqat qala rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna apa billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon sampai pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nang ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Sana, kulo nambah santri-santri sing ngelung tak dikti. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering ditakoki. Lah jenengan apa rawat disalah? Ya ora rawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Kewonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoni buat kula berarti hikam sing bodoni buatan kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga juk dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Dhuwit. Njaluk dunya. Jadi dongane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus sunudon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kula wawah lho, kula wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kula nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kula nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kula nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten nak dalu. Niku plepak-plepok piyambak, tapi kula setuju mboten. Ya dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lha niki tenan niku, mboten guyon. Ada ngono sing ngadeg omongan plepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok. Aku lalu agar tangis setengah apa tuh geng ngopi, gitu ku kopi sing larang, jenis kafe pokoknya sing larang. Ya gerban ini geng ngopi, gue jarang tahajud geng ngopi, ya, asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare gimpun. Gue lalu dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadil ladza. Ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya gue enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering.
Iku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Rabbah. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyia napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil, orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran, orang mergo wedi neraka. Dan itu harus kita latih, ya, kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi rojo iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disareati rene. Jare sarahe iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi rojo iso mlepuk kursine dhuwur iso didang didik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang didik. Lah tapi kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane rojo edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Nah, tapi didang-diding dhewean kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarin al-majrun fillah atau di kitab saya itu berjalan jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kue edan ngiler nenek mati wong liya atau edan nek mati diri sen. Syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah kesana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha mbek kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pakan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Kan saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita murah bener dirungokno itu dididik. Gua sering wonten tamu riyen sering kula jadi tamu sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Bagus kula dadi kiai kok men sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Pancen ngalim mrung tutup kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta apa ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji mereng tutuk. Berarti kalau salah ibu itu salah. Ya, jelas apa? Nah misalnya ono sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Marai dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepuk nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura khulsan al khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biadih.
Husain Al-Khalaf itu ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode be aku. Terus periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku tu biadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggedaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Nah, itu kan karwane nak ngono. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik, rasa peduli omongane. Wah. Tapi apa ya jajat ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki tintakno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki ngono. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak koyo Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadine kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gudeng, sampai wong ngeluh itu gudeng. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Saat ini bener saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah ngomong ngene. Saat ini bener saged tidak Gus. Fokus ngurmat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mari di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok nek ora iso nguyah, ora iso ngising. Lu sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngyai mulai teng mriki kan ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu rada mental jazua, kudu rada mental gampang ngel. Sepede mawon misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede mun ngandel kula. Lho kira ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim tok wis jawab kok. Sing pede ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Bentangan ulama ngawur dadi derajat. Jadi ngawure ulama lu bener timbang khusuke Mustofa. Nangis tawangane khusuk tapi nyesali takdir, Pak. Nyesali takdir calon ahli neraka, Pak. Wong takdir kok napa disesat? Mau takdir dadi pangeran ngono. Kudu gelem. Nek 40 tahun diganggu sak wulan gegere gak karuan. Mon dua terang ngeten jelas. Besok bolak-balik matur kalau mukadimah aja. Dalam pegangan Islam siji kitab buang ini Quran, untuk hadis itu yang riwayat Bukhari nopo Muslim. Nah, kitab ini kitab Muslim. Kemudian ada ijma, ada qiyas. Terus cara kalau jelasnya tunggal ya. Menungso niku umurnya maksimal misalnya sekarang itu 80 tahun, paling banter 100 tahun. Di rumah nol ya.
Jadi ini kalau terang nggih, Quran, hadis, ijma napa? Ya. Kenapa ada cerita begini? Akhiru ahlil jannati dukhulan. Terakhir manusia yang masuk surga itu siapa? Itu diceritakan tentang hadis ini. Jadi Kanjeng Nabi mulai cerita. Pangeran itu seneng dia dolanan wong seneng. Jadi pangeran itu hobi gawe mainan. Namane rohen itu kok neraka suwi atusan tahun. Barang ngono ditokno tok. Iki sing paling mengenang kula niku tunggal. Ketika dia dikeluarkan dari neraka, ya dikeluarkan dari apa? Neraka. Dan itu pas gajah mbek neraka, salam perpisahan mbek napa? Neraka. Niku lha pokro ora karuan, mulane ben sopan tobat. Wong sopan ku haram, niku rumono. Mergo ganggu syukur, ganggu napa? Syukur. Pertama gajah sangka neraka niku sing kula senengi pukrule. Tabarakalladzi najjani minki laqad a'tanillah an ma atau ahadan wal awalin wal akhirin. Sungguh maha berkat zat sing nyelamet aku sangka kuwe. Wis pangeran ngekeni mataku cara bandingane wong dhisik ungguri ra ono sangka aku. Jadi padahal itu kan satu kata-kata yang secara realitas salah. Karena ada orang yang langsung masuk surga. Juga ada orang-orang yang punya nikmat jauh di atas dia. Tapi dia tidak mau tahu, pokoknya hubungannya dia dengan Allah pas untuk nikmat selamatkan roh. Dia ini pikirannya pokoknya tidak ada orang yang mendapat nikmat kayak saya. Wah itu luar biasa. Wong kusuk kayak rohen, wong nakal-nakal berdilo ngelawani wong 10 ora kuat. Rohen dimain sepiro to sekejepok. Cara ditaker wis seneng-senenge rohen kok main semanto, timbang wong nakal-nakal sing ngelawani wong napa? 10. Lho iku muga syukure ngono tok malah dadi ahli swarga, paham? Nek syukure diterus digoleki lha iku perkara. Artinya begini, Tuhan itu sudah adil. Jangan katakan nak sing ngeloni wong 10 luwe nikmat timbang sing tuan tok senyuman. Karek tingkat cara kita mensyukuri. Lho iso muga ditimbang, muga ana tolok ukure. Sekarang santri lah sing khusuk-khusuk. Santri khusuk lagi mondok iki ikhlas. Salaman mbek kiai sing didolakno oleh syukure ra karuan. Lho bareng dadi kiai ngajak saingan. Kowe cek kerek, kenal wong sugih semeneng. Bareng mulai bangkit ngajak napa? Wong salaman SBC bangga. Sing dadi menteri ning ngajak napa? Saingan. Padahal gak trimo kenal buyute napa? Dari sapa kenal SBC bangga? Menteri-menterine malah menjaga rivalitas. Nah iso gendenan, paham. Padahal sing kenal kok banggane gak. Kalau begitu masalah utama adalah masalah syukur. Dia masalah napa? Syukur. Ya kula kiai sing paling fanatik syukur. Wong ditabrak tiang dia tahu, kere dia tahu, di sebelah tiang dia tahu, soal oleh pulang. Tapi kalau tidak pernah ganggu syukur. Dia tidak pernah itu ganggu syukur. Karena bahaya sekali. Termasuk sirinya. Jadi saya melihat, kenapa orang ini akhirnya dimasukkan surga? Karena tingkat syukurnya itu sangat tinggi. Saking syukurnya tetap menitabarokalladzi najjani minki laqad a'tanillah akad napa sayan ma atau ahadan wal awalin wal akhirin. Sakjane gini wow. Kita ora payu rabi, kepine yo rabi tok. Tapi sebenarnya iku macam-macam. Wah, anak sing saleh ben poligami, terus nakal ben liya macam-macam. Mau asu payu rabi seneng wong iku misale saleh lho bayang saleh. Kepine bojoku nurut, dia anak saleh, kepen dipengaruh repot. Ape syukur gak kan apa? Lho kula sering jamu bojo kula. Gara-gara ngoten. Aku syukur untuk kowe dhewe, perkara yo mbok wedok mbek Islam ora tau dekat. Wah, aku gak terona ayu deh. Ya saja nih ya, tapi nak kakan syarat tuh mari sakian repot. Mereka nak ayu sebenarnya tua hilang, malah hilang syukur kula. Nak besok kasih tua, nak besok terus. Jadi saking demi jogo syukurku nganti ngono lah. Iku mbok kurang ajar, ora roh. Tak diskusikan, wah, lho. Jika aku di murid rogen, syarat itu minimal. Ini rogen Islam, terus nak salat macam mulan gimpun. Ada syaratnya misalnya hormat, loyal, salam, dan lewat kecewa. Aku kecewa. Tambah kajian syarat, tambah apa? Karena tidak akan kita dapatkan ban. Ini penting. Ini penting. Makanya Rasulullah itu ketika jadi Nabi sampai wafat, itu yang perlu dijaga dari sahabat itu energi apa? Syukur. Sampai Al-Quran wonten ayat fattaqullaha itu la'allakum tashkurun. Kamu harus takwa. Nak menapa jadi wong syukur. Jadi takwa itu derajat yang masih jauh di bawah napa? Syukur. Bahwa orang itu kalau takwa itu supaya jadi orang yang napa? Syukur.
Dan takwa pasti mengilhami syukur. Asal takwa bener loh, orang umat-umatan tak rugen. Takwa pasti mengilhami apa? Syukur. Orang ilhami syukur sebudi. Orang soleh itu pasti syukur karena tidak zina, tidak nyolong. Ora zina, orang ngrasakno wong wedok kok syukur. Itu luwih gampang. Artinya gak usah modal. Sementara orang yang syukur ngenteni ro rasane butuh bayar, butuh ngerayu, butuh kangelan, butuh golek-golek di dalan-dalan, luwih repot, luwih apa? Luwih apa? Sementara wong soleh, wong takwa itu cukup meninggalkan. Dan itu sudah apa? Syukur. Asal soleh tenan lho, ora kok malah nyesal. Sayang ngono iku ora oleh. Oh, soleh elek. Paham, soleh elek. Ora kurang ajar. Agama cek repot, barang enak disaram. Padahal nak dia berpikir secara jernih. Umpama diwajibno malah repot. Umpama zina diwajibno sing repot terus. Gak keluar bayar, Pak. Jadi nak disaramno, mergo ora usah modal. Cara diwajibno berat. Mergo butuh bayar, butuh golek, butuh sing gelem kan repot. Sementara nak ora kasil do. Jadi disaramno iku enak, paham? Ya kan yo. Lah kok syukur, ngene iku. Iku nak mbok syukuri terus wali gitu. Ora usah haji, ora usah pasar, wali. Tambah haji ora usah nopo? Wis dizakati lah nganti mati. Lan kalau dadi kiai iku pede. Mergo njogo napa su? Itu wong kalau nek fokus tapi wong kok jenengan ku sing ra cocok dikatane ngene. Tak takoki. Maksudnya ra cocok kemungkinane loro. Nak nganggo teori ilmu sosial. Ora cocok mergo ilmune rato utawa ora cocok krana tedire pengiran. Ya krana tedire pengiran berarti sing gawe pengiranku. Lah aku mek pengiranku apian akhirnya sing netir aku setuju repot. Akhirnya sing netir iki kula napa? Menurut ini cara pengiran itu gampang. Nak disenengi tak rumah ngaji, nak sing gedhe aku sabar dikai ganjaran. Jadi pengiran apa dobel-dobel no ae gampang bang. Nah, orang gede ngaku sabar ganjaran, orang seneng tak ulang ngaji ganjaran. Jadi dua tiga untuk ganjaran nurul, sini wong juga ya aku itu. Ya enggak ada masalah, di sini emang enggak ada masalah. Kita dapat nikmat syukur ya ganjaran, dibala musibah sabar kenapa? Semuanya positif. Makanya Rasulullah dalam hadis sahih nanti ngendikan ajaban li amril mukmin, inna amrohu kullahu khairun. Sungguh orang mukmin itu luar biasa menakjubkan. Semua urusannya jadi baik. In asobatu na'ma sakara, fakana khairan lalu. Wa in asobatu dorok sobaro, fakana khairan lalu. Orang mukmin itu luar biasa, dia selalu baik. Kalau dapat nikmat dia syukur itu ya baik. Dapat musibah dia sabar itu ya. Nah masalah utama kita kan dah. Untuk nikmat tidak meleset. Misalnya santri jadi kiai. Tak jadi ngalim aku, cuma populer deh. Gremang. Buat yang ranatap ngono. Tak jadi aku alimnya podo. Mari orang anak kiai, malah nih reso ngadeg. Gremang. Buat yang politikus ngono. Tak jadi karir apa aku, saking rande channel jadi seperti ini. Gremang. Padahal dia sudah dapat nikmat, tapi jadinya gremang. Orang syukur tapi apa? Dan anak musibah ngeluh. Jadi foto-foto kawula sing sitok suga kula marah, sitok ora kena Merapi kula kena mengeluh. Padahal asumsinya Rasulullah atas nama didikannya itu tidak begitu. Ininya in asobau nakmak sakara fatana khairan lahu wa in asobatu darra sabara bi fakana khairan. Jika orang mukmin sudah begini, dia itu pasti wali. Pasti dekat sekali dengan Tuhan. Ya karena dia merasa lakot atau ini wow lam yutihi ahadan minal alam. Dia merasa Allah telah mengasih dia kenikmatan yang tidak dimiliki oleh orang. Dan kadar nikmat itu ada volumenya dan setiap orang mensyukuri itu pasti penuh. Itu ada seorang ulama, makanya saya tadi bakat Quran, hadis, ijma' apa? Ya, ada seorang ulama mencontohkan manusia itu seperti wadah, seperti gelas, cangkir, tong, belum dan sebagainya. Jika nikmat Anda itu tak cingkir, tapi jika ibadahnya tak cingkir, nah kalau bentak itu malah pecah. Yang jatahnya tak jelas, satu tak jelas. Nah tak tong ya, apa? Jika yang tak cingkir kepentak tong, maka dia dianggap berlebihan dan itu pasti kocar. Itu disebut fakta malas sailu jabatar robiah. Ketika Anda mengenai anzala minas sama imaan fasalat audiatum biqadariha. Anzala nurono sapa Allah Ta'ala minat sama saking langit ma'an injani. Ini rumono. Ini perumpamaan wahyu. Ngendikan ulama ini tamsil perumpamaan wahyu. Allah nurunkan dari langit ma'an banyu.
Pasalat mongko lumaku apa audiaden pira-pira jurang atau kali sungai di Qadariyah. Kelawan kadar penampungannya audiat. Jadi meskipun air itu banyak, nanti yang gelombang kecil ya dapat sedikit, yang gelombang besar ya dapat besar. Jadi kadar airnya sama, dari langit sama, tapi nanti sesuai kadar otak kita hati. Dan itu jangan dipaksakan lebih. Kalau dipaksakan lebih malah tidak karu-karuan. Makanya ulama-ulama memilih supaya orang gampang syukur, milih minimalis. Milih apa? Wow kata kula. Ya memang menyinggung, tapi kula niku nadene bojo kene niku pokoke wedok ben apa? Islam. Ya memang itu menyinggung, tapi itu lebih baik ke depan apa? Lebih baik. Tapi nadene bojo misale wah ayo kok tuwek sithik elek. Wong orang tuwek wis elek bojo mbah. Wong orang tuwek wis napa? Elek. Terus ana muni bandera ra. Wong orang tuwek wis elek, apa meneh apa? Coba nak tua. Akan repot. Ini wonten cerita masalah syukur. Suatu saat Rasulullah itu pidato tentang syukur. Pidato tentang syukur ana sahabat Arab yang bisa buka. Ya Rasulullah, nak kula nu nyukuri napa to Gusti? Kula nu mboten gadah napa-napa. Kula mboten gadah napa-napa. Kowe tenan sapa? Lha iku nak dhewe nyebut lucu. Pakai fabita bil ma'ban na'lan. Mosok tandal loro kira. Mosok tandal loro ki gak. Kerja ya Rasul, ya iku syukuri. Mekah itu padang pasir, panasnya ra karuan. Jadi gak kebayang wong ora duwe napa. Wah, lu kalau terus Angger ning dhewe nek eling sandal. Nanti dia bahas mergo gara-gara sandal itu dianggap tuku modal syukur. Eling sandale dianggap tuku modal napa? Engko gak kebayang di Mekah yang panas orang tidak pakai napa? Sandal. Mulane Nabi nartete, pakai fabika bin na'lan wal ma. Kira ayo dia sandal iki ngobegani. Targetnya minimal sekali. Di status sekolah enten ulama, dari ulama ada pengaruh. Tapi target saya sebagai ulama itu hanya satu. Pokoknya aku ngalim pakai. Terus di orang sing ngrungokno, sing ngrungokno bidol sing ora paham sing ora ya kula targete iki Islam. Nah, salat macam mulon, ya tak dhuwur 4 rakaat, terus pokoke sing umum-umum lah. Itu minimal ini untuk menjaga rasa apa? Syukur. Ada sampean semakin ada target, itu pasti melukai Tuhan. Melukai Tuhan, melukai rasa apa? Syukur. Bon. Lan ampun syukur wae ini rungokno. Ketika dia terlepas dari neraka itu, DGR itu ora ono sing diparingi nikmat kaya dekne. Padahal dekne neraka wis suwene pot. Ditokno pisan niku pokoknya yang terbaik. Ya Allah jenengan maringi nikmat yang tidak diberikan siapapun minal awalin wal akhirin. Ya bae akhirnya pangeran sing kalah. Mergo pangeran kadung janji wong sing syukur kudu ditambahi. Mulane kira ade bojo ya syukur teman-teman rawan ditambah. Mulane bojoku tak apa. Wong ku nak ade bojo iku ora wajib syukur. Kok nak syukur malah bah. Jadi ya repot, urip ku ya repot. Ra syukur ku salah. Ra syukur ya kadang bahaya. Ya syukur di bojo elek tak lanjutan aku mbak ditambah elek. Ya coba ana tambah ayu lho. Wong mengira janji mau ditambah kok. Ora ana dawuh ditambah ayu mau janji apa? Ditambah kok. Saleh datane saleh nyukuri elek kan ditambah lho. Tambah syukur berelek-elek riak. Mun saiki guyur apa mau ana dalile. Jadi nak sabar sama mengsem, tapi nak duko itu guyu ngakak-ngakak itu apa? Jadi kalau guyunya di sana, itu pentingnya orang alim. Guyunya di apa? Sana. Baik, 12 pasti ngakak-ngakak kecewa. Betul ada yang takut. Kok orang takut aku kena aku? Wah, mata ada mas. Akhirnya yang ngomong kiri takut. Ini mata takut yang sama Mas'ud. Bukan aku yang zaman kajian Nabi guyu, aku rasa takut. Kajian Nabi yang kamu, kok rasa takut aku? Mana nggak Nabi malah gak tanggung-tanggung. Aku guyu nih, orang guyu ini pangeran repot. Wah, orang ahli filsafat jadi perkara. Benar terang. Jadi syukur itu luar biasa. Ketika orang itu syukur, pangeran sing, yaitu tadi Tuhan harus melakukan konstitusi yang dia canangkan sendiri. Yaitu orang nak syukur kudu hitam. Akhirnya dia diadep noni swarga.
Kan jajanan swarga dek iku mau ra kasih tok. Gusti pun mboten mlebulah, wong tak pikir-pikir. Wah, akhirnya nemu di swarga dek. Ngoten mon. Mosok Gusti teng pinggir tok. Kulo mlebu mboten nek mati mboten napa-napa. Dari pangeran. Ya tapi kayak janji ora njaluk liyane iki di sini yang terakhir. Oh, tiap satu njaluk mesti muni yang terakhir. Tapi Allah itu antiknya hadis ini itu kan Nabi selalu menjelaskan wa rabbuhu ya'ziruhu dan Tuhan selalu memaklumi li annahu yara ma la sabra lahu. Ini yang kamu catat sebagai sifatnya Allah. Sifatnya Allah yang diterangkan orisinal oleh Rasulullah dan dia Nabi, beliau hanya satu-satunya orang punya otoritas menjelaskan kehendak Allah. Lihat-lihatnya orang tebak-tebakan. Nah Rasulullah itu pasti hak kan. Jadi kanjeng Nabi melihat Allah itu pasti ya'ziruhu wa rabbuhu ya'ziruhu li'annahu yara ma la sabra lahu. Allah pasti maklumi. Jadi Allah ketika menjanji, ya Allah ketika biat, tenang ya, kowe yang terakhir ini permintaan yang terakhir. Kita tidak akan minta lagi. Di paret nang swarga. Bareng nang swarga Gusti, kula kepengin mlebu. Jare sak jaluk menah. Dia kusiran ini terakhir tenang. Bon, bareng dilebokno ning swarga, mulai kepengin mati. Gusti mau tak mlebu tok. Ora melok napa? Bon nganti beberapa kali kejadiannya terus akhirnya pangeran ngendikan, "Ayur bi ka'an utia ka'ad dunya mislaha ma'ah." Muga kowe tak kei swarga sing mbok delok kabul tak tekno kowe. Sepanjang yang mata kamu melihat itu milik kamu. Dan saya kasih 10 kali lipatnya lagi. Wong dene kan mikir tuh, atas saja jenengan pangeran kok ngene anjir. Mergo dene metu kon rokok sempet-sempetan. Metu kon rokok sempet-sempetan kok dikeki nganti ngono. Wes sing mbok delok iku pek emas. Lan wa atratu nopo? Amsalihatan lipatan ke 10. Ya tak tengene riwayat Bukhari dan 10 kelipatan. Atas saja ugi wa antara rabbul alamin. Mosok Gusti jenengan nanya kula, jenengan pangeran buyu ngakak-ngakak. Ah, kanjeng Nabi ngriwanto buyu ngakak-ngakak. Lah sahabat ra paham to. Kanjeng Nabi akhire takok. Kok ora takok aku memang. Dia aja pikir ora apa buyu. Akhire kanjeng Nabi nerangno. Lah pas Abdul Nasir dia sial men nerangno umat e ra paham. Santri rata-rata itu. Mergo nak pinter nyai maksudnya. Tuh kalau mau Indonesia marah-marah, kabeh kamu tak ikut, jangan kamu nak marah, orang mustahil ikut. Uang tuh kesetan istiqlal, bukti cermin kemiskinan. Nah, sekarang orang cermin kemiskinan, yo idol kemiskinan tuh, orang terima termine, ibu kakek kote kemiskinan, orang terima termin itu, ngelawan kesetan orang. Hasil ini cerita, ya kulon terangno sekarang secara kiasnya ulama. Manusia itu umurnya kan hanya 80 tahun sampai 100 tahun. Sementara akhirat itu ada sih. Ini rumah nol. Sehingga kenapa ada niat? Innamal a'malu napa? Dunia. Begini kata ulama-ulama. Sirinya hadis innamal a'malu dunia. Kaitannya dengan mangkola la ilaha illallah daqalal. Orang mukmin, segento-gentonya orang mukmin, itu pasti yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dia meyakini bahwa syahadat ini menjadi hidupnya. Dia menjadi hidupnya. Bahwa dia kemudian takdirnya dia 80 tahun mati. Yes, 80 tahun mati. Berarti dia hanya bersyahadat 80 tahun. Tapi dia punya kekuatan niat. Andai kan urip 100 tahun dia tetap syahadat. Andai kan 200 tahun dia tetap syahadat. Andai kan 300 tahun dia tetap. Lah niat ini yang dihormati Tuhan, sing diapresiasi Tuhan sehingga dia di surga selawase lawat. Sama dengan dia ingin bersyahadat ya selawase selamat. Paham ya? Mulane syahadat itu jangan sampai dibatalkan oleh argumentasi yang menyesatkan. Nak sampai itu batal disebut murtad. Ya disebut apa? Murtad. Mulane kudu ana ulama. Ulama lah yang mengawal syahadat ini. Disebut qul falillahil hujjatul baligh. Kalau tidak ada ulama, syahadat ini sering batal, sering di-cancel oleh argumentasi setan, oleh dakwah-dakwah setan. Misalnya begini yang dicontohkan Rasulullah. Saya bersyahadat. Itu setan ini orisinal dari hadis Sahih Bukhari di Muslim. Setan selalu datang ke manusia. Kemudian setan itu tanya sama manusia, man khalaqas sama?
Tentu seorang mukmin ditanya siapa yang menciptakan langit, dia biasanya jawab Allah. Faman khalaqal ardo? Allah. Setan itu pinter. Faman khalaqal bihar? Sehingga segoro sapa ya Allah. Faman khalaqal bihar kenapa? Allah. Setelah sekian pertanyaan setan nisep. Faman khalaqal Allah? Allah dhewe wa halusule piye? Lah wong kan mulai gagal. Wah asal usule. Mana ada wong filsafat terus budak nyekal-nyekal bathuk perkara Allah asal usule piye? Ngendikane Nabi, kalau sudah demikian kalian tahu dia harus menghentikan itu. Kalau tidak, dia akan menjadi pengcancelan, pembatalan terhadap semua komitmen apa? Tauhid. Karena dia tidak jadi la ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha sapa ya? Bukan tidak jadi ilawah mantap tapi sapa ya Allah. Dan itu harus kalian tahu. Sehingga ulama-ulama itu banyak beberapa toriko. Ada yang menjelaskan secara logika. Gini ku istilah halatud dauri wa tasalsul. Bahwa sesuatu tanpa akhir itu mukhal. Jika sesuatu harus berakhir dan berakhir segalanya itu disebut Allah. Misalnya ini sebab ini sebab ini harus sebab yang paling final. Dia yang disebut kausa primal tapi mustabibil asbab. Dan itu kita katakan Allah. Mustabibil asbab dalam ilmu Islam disebut apa? Allah. Tapi manusia ketika berpikir gitu tetap ragu. Nah dia tetap tanya, otaknya tetap tanya. Lalu gimana ya solusinya? Terus gimana ya? Nah padahal gimana itu syak namanya. Syak itu sama dengan riddah, murtad. Di sini ini pentingnya syariat. Terus kemudian ada ulama yang menjaga pakai teori-teori rada arogan. Lalu ngomong ada wong kusuk termasuk dosa. Kok bolak-balik ngomong kusuk teman-teman itu dosa. Kok wong kok ada? Kok wong apa? Wah. Termasuk ini arogansinya ulama dan itu niru Kanjeng Nabi. Memang kadang orang itu harus arogan. Nabi itu nanti jauh begini. Wa khufifa ilayya min diryakum atibuan nisa. Aku iku nabi, tapi seneng wong wedok. Bedanya Nabi dikawin menurut. Karena begini, ketika manusia pada tingkat akidah yang genting, dia itu tetap punya nafsu. Nah nafsu ini yang menjaga supaya akidah itu final, kemudian basariahnya kesampaian. Jadi gampangannya ruhin masuk khusuk tahajud, lebih rokok. Sono rodo lewat wahyu, tetap hilang. Hilang terus ngene, cuma hilangnya ngene. Gusti nak tentunya haram tak keloni di swarga gitu. Gusti kula sukani. Tapi kan lumayan ngilangi pertanyaan paman kholaqallah sing gawe Allah to. Sopo? Mergo saiki bakasane wis napa ron? Itu lumayan, paham itu ora. Dan itu syariat, itu bagian dari napa? Lu sampean tak ceritani. Di Asia itu ada penjelasan begini dan ini riwayat Mu'tazilah. Rasulullah itu kalau ingat Allah itu punya guncangan jiwa hatta kada yaqtuluhu sehingga guncangan itu hampir membunuh dia. Sampai Nabi itu ingin mati. Jadi Nabi itu di dadanya kalau ingat Allah niku seakan terbentak dan sampai gejolak jiwanya itu dadanya beliau sampai mau mati, tertekan. Dan itu ketika begitu karena beliau punya istri paling cantik, paling dicintai itu dawuh ning Aisyah, Arisni ya Aisyah, Arisi ya Aisyah. Dengan lewat Arisni ya Aisyah. Aisyah, aku kasih istirahat. Mulane kata riwayat Nabi ku nak tahajud. Ini tenan boten guyon. Mulane sing khusuk kudu wani ngrungokno iki. Cocok kudu mbok rungokno wong riwayat hadis sahih. Di riwayat hadis sahih Nabi nak tahajud ku Aisyah turun ning ngarepe. Malang pisan. Lha itu bukan aku sujud sing iki kan. Lho nek hadis sahih takon sing nate-nate ngaji. Nggih to nggih. Sing nate-nate nggih to nggih. Lha iku jare Aisyah, Nabi nak sujud sikilku tak plungkerno. Lah kok napas ngadeg yo tak napa lurus momen. Menah. Wah, kalau aku kan tak kepikiran. Terus itu aja. Opo tuh elek radio aja melayu. Mulane kalau dikonco lucu. Gus gerak tapi bojo elek, ya ras tapi gue elek, mulane bojo elek. Ora ngono, Gus. Ngene lho, Gus. Aku wis wong elek ning donya. Dadi kepengen ganteng ning akhirat. Mulane golek bojo elek. Lah maksudnya piye? Aku elek tinggal tahajud gak masak. Mergo nak lihat dikejiakan. Cangkep pun. Ya kok ana elek terjun kok kowe. Ya elek ngene iku disenengi pangeran. Jadi bojo elek ya ono nikmate, paham ya? Aja kok wis elek tetep mbok awori terus ya wis entuk donyane elek, akhirate elek. Jadi nek elek kudu mbok tinggal tahajud. Beneran tuh dunia ini apa? Jadi Tuhan membuat wong seneng duit, seneng wong wedok, ya seneng pangkat. Itu sebetulnya untuk instrumen supaya cara mobil lu auli, supaya orang itu tidak terbakar oleh tauhid. Karena orang itu kalau tauhid terus, rata-rata itu mesti sesat. Kita punya tragedi Husain Al-Khallat, punya tragedi Siti Jenar dan beberapa tragedi.
Ya coba misalnya Siti Jenar tidak sesat gimana? Cara berpikir dia itu murni tauhid. Misalnya begini, alam di luar Allah tidak ada gunanya. Wali Songo itu goblok kabeh dari Siti Jenar. Ketika itu debat sampai Sunan Bonang. Hei Wali Songo, kamu itu penipu. Ngapain orang disuruh sujud pakai kepala? Semua jasad manusia itu pasti hancur nanti. Lalu saksinya kalau dia sujud apa yang dipakai sujud nanti nopo? Hancur kan rugi. Jadi naik kiamat tapi hancur. Wali Songo yuk bingung ketemu ngedan pinter. Lah ya udah saya Mustafa sebenarnya aja batuk sing ngecam ya hilang to sebenarnya. Lan dadi ini kecil piye wong wis nopo? Hilang. Dari Wali Songo jawab ya tarekat. Ya sampeyan dibalekno meneh terus dadi seksi. Lah apa pengiran kok butuh balekno meneh barang. Nah niat dadi seksi langsung sene kena. Lah apa balekno jasad barang kok repot. Yo pengiran langsung iso ora usah sujud-sujudan mulai saiki dilatih. Mau langsungan wae. Langsungan wae panane ra salat. Mulane pengaruhe gede. Ajaran nek ninggal salat oke lah. Tapi lucunya dalile dalil tahu kita mari perkara lah. Yang perkara itu mari gawa-gawa waktu itu wujud manunggaling kawula ing Gusti. Lalu kan ora ketemu aku mlebu ngono. Mergo wong bingung nanti modifikasine gak karu-karu. Wong bingung kena ajaran ngono apa? Wali Songo itu dulu itu kelemahannya Siti Jenar itu dibantah terus. Akhirnya Wali Songo ya tidak kuat. Ya terpaksa pakai hukum itu seperti yang ditarik-tarik dihukum mati sama seperti kasusnya Husain Sinten Al-Hal. Husain Al-Hal nak wiridan ora kok muni Allah subhanahu wa ta'ala anal haq. Saya adalah Tuhan, saya ini hak. Ya begitu. Karena dia alasannya dia kan saya ini enggak melihat diri saya, semua yang ada di dunia itu tidak ada, yang ada hanya Allah. Ya kalau yang ada Allah ya Allah. Mulai kayak itu kasus Siti Jenar. Paling dia ngaku jadi Allah, Wali Songo tersinggung. Panggil Siti Jenar, masa manusia ngaku Allah? Barang utusan Wali Songo. Siti Jenar, Anda dipanggil Wali Songo. Orang Siti Jenar, sengono Allah. Malah ya Wali Songo yakin tuh Siti Jenar ngaku jadi Allah. Lah si Wali Songo ini rada keliru ngene. Ya Allah lah repot. Jadi ini secara nyata. Wah, ini Siti Jenar celok. Nak boten ini Jenar ya Allah lah. Oh, Wali Songo goblok. Allah Siti celok. Repot. Loh, tenang. Artinya betapa bahayanya ajaran Wahdatul Wujud. Artinya tauhid terus. Lah itu iso mari napa tinggal seneng rondo, paham lah. Asal kok rapi lho kene wae. Iku gampang. Marine napa? Nah, bojone wong ora oleh. Ora ono dalile. Nah, artinya kadang masalah-masalah begitu bisa hilang. Mergo kowe ketemu bojo njaluk mall, njaluk bakso, njaluk. Itu memang instrumen supaya orang-orang soleh tetap dalam koridor syariat. Gak ngono pancen bahaya tenan. Kulon mau ngrasakno tenan. Wong soleh kok gak di mainan ning donya bahaya sekali. Bahaya sekali. Nek ora pati soleh ora ngaramati lho pangeran tamu ora tak jamin. Wong ilmu pengiran tahfatan. Itu sampai tak cerita ini kisah nyata, cerita orang soleh. Betapa bahayanya orang soleh. Andai kan tidak ada instrumen dunia ini. Nabi Adam itu rakyat Nabi. Di sini rak bangga. Senang syukur untuk Nabi. Ini kan Nabi ketika Mi'raj ketemu Nabi Adam ya. Angger ngeten guyu senyum, angger ngeten nangis. Ini ngoten terus. Sampai Nabi Muhammad tangkap. Ya Jibril itu siapa? Itu abukum Adam, itu bapakmu Adam. Kenapa dia kalau iltafataan yamini senyum, kalau iltafataan yasari dia nangis? Oh itu ngene nak delok kanan dene eling anak putune sing swarga, dene senyum. Tapi nak delok kiri ne eling anak putune sing neraka dene nangis. Coba. Artinya Nabi Adam ora tau bahagia. Ambek umpama dekne ra di hiburan nafsu, gak di hiburan dunia gak tau bahagia. Jenenge seorang mbak, seorang bapak, orang arah bahagia delok anak putune mlebu neraka. Nabi Muhammad ki ngoten. Kaji Nabi dimidikani pangeran, wala sofa yu'ti karab buka fatardo. Tuhan pasti mengkasih kamu Muhammad hadiah dan kamu pasti puas. Kaji Nabi diangkat jadi sayyidul awalin al akhirin, Nabi terbaik, orang paling abdul. Wah, gelaren tak ngamen. Tetap ngenek, gelan tak ngamen Nabi tetap eling. Ya Rabbi la urdi wa wahidun min ummati finnar. Kula saged rido saged kuat sepundi wong tetep mawon umatku sampeyan mlebu ana sing mlebu napa?
Coba saya saja yang tidak sehebat Nabi sing ngawur, kula wis ngawur. Misale kula iso mangan waran iso nyate. Eling rugen ngenduk yo paham. Padahal ati kula wis atos iso paham. Lho bayangno Nabi Muhammad misale ning swarga, ala ilin. Ngerti umate do duwi kok ning neraka gosong. Wis ngono ngakoni nek dene Nabi ne karuan wong liya gak panik iki panik, paham ya. Samane perkara kan sing mlebu neraka penggemar mari Nabi tersiksa kan. Akhirnya Nabi ra ditong bis warga, pun Gusti ra ditong warga riyen, ben sujud e. Kepen nyapati panen niku wae. Golekane wae, mergo mlebu neraka blek. Mergo kan Nabi ketika dengan segala gelarnya, dengan segala keistimewaannya nyatane itu ya Rabbi la urdi wa wasidun nikmati fin. Kulo tetep boten riyo. Asal wawahidun umat finnas, asal satu dari umatku. Jadi umatul ijabah sing berjasad masuk. Nah, terus wonten cerita niki. Sehingga siapapun yang pernah bersahadat, apapun kelakuannya tetap sampai akhirnya mlebu swarga. Nah, itu cara kiate ngeten nggih. Misale wong nakal terus tapi mau bersahadat tetap nakale 80 tahun. Artinya pangeran misalnya nyeksa ning neraka 80 tahun wis impas. Sementara akhirat abadal ada. Begitu juga misalnya ke soleh maksimal kan 80 tahun. Kenapa surga abadal abad? Karena ketika kita soleh sekarang tetap berkomitmen selagi saya masih hidup tetap berjasa. Dan niat ini yang apa? Paham ya? Paham ini makanya dibutuhkan kias untuk memahami hadis dibutuhkan apa? Kias. Kias itu logika ulama, orang logika. Nah, logika ya repot. Awur-awuran, logikanya Nabi Musa ya awur-awuran. Tapi yang penting orang ngawurin Nabi Musa menjadi ilmiah. Jadi apa? Nabi Musa pertama yang alam roh. Gini gue tentang cerita Mi'raj. Jadi Nabi Musa sendiri pernah ngalam Mi'raj kayak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia dengan Nabi Adam kan sekian ribu generasi, sekian ribu tahun. Walhasil dia yang alam roh pertama ketemu Nabi Adam. Pertama mensomasi itu. Ya Adam, anta abul basar. Dia jenengan pancen bapak manusia. Tapi gara-gara jenengan uang ngasih ning donya ana sing neraka barang. Mbok jenengan ra salah ning swarga ora turun ning swarga santai-santai. Ora perlu ana neraka, ora perlu ana maksiat, ora perlu ana taat wong lahir wis ning apa? Jadi untuk mlebu swarga gak usah repot-repot ana kaji, ana zakat, ana sedekah repot napa? Nanti rugi damen sabar terus repot, nomor lare napa? Ya masuk akal, Nabi Musa gak wong sekuler saiki, masuk akal oleh gugat. Piye wae ana wong buta taat, buta maksiat mergo ning do. Lah gara-gara ning donya salah sapa? Nabi Adam. Gugat pertama ning alam roh gugat bapak ya. Mulane wong Israel kok dlotek kok wong nabi ne dlotek. Mau ketemu bapak orang-orangan ta apa ora. Ning riwayat langsung gugat. Lagi napa? Langsung gugat. Makanya ini kalau cerita, itu memang tradisi yang salah tapi baik diutarakan karena nanti menjadi hikayah ilmiah. Nabi Adam jawab itu, Nabi Adam tenang. Kowe roh babe aku salah mangan wis kuldi. Wong aku tau nginceng ning Lauh Mahfuz. Kesalahanku ditulis jenenge aku ngakoni. Jadi 2000 tahun jenenge aku ngakoni sono caketan. Berarti sing asal usule sapa tak? Ya terdiri pangeran kan. Bukan pangeran lu. Ternyata Nabi Adam sebelum salah Allah wis pirsa bahkan sedurunge gawe Adam Allah wis pirsa nak calon nate salah. Jadi dalam desain cara wong UGM. Apa desain UGM? Apa desain apa? Merapi. Iku desain ngono di sini ana meletus barang. Oh desaine awale wis ngono. Lho menungso salah iku rak sedurunge ana rak Allah wis pirsa nek iki calon salah. Skenario ini. Ya coba kena. Allah itu gawe Nabi Muhammad, sedurunge gawe Nabi Adam secara roh. 2000 tahun sedurunge Nabi Adam wis gawe Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad ditektir lahir kok rahime anak turune Nabi. Lah skenario iku kabeh rak kudu desaine desain ning donya. Ana kawin, ana hubungan intim terus duwe anak. Iku kan gak skenario swarga, ora skenario napa? Nang ngono Nabi Adam digawe salah diusir saka swarga skenario besar. Iku kok lahire nabi-nabi ku lewat ngono iku mau ana hubungan intim macam-macam dan itu mesti desain dunia. Nah syaratnya ning donya kudu Nabi Adam metu. Lah Nabi Adam yang menuso nak Allah ya goblok. Lah misale metu lawaran tanpa dene salam kira dulu mung swarga enak. Paham ki? Mengko Nabi Adam juga salah apa tuh saya kok dikeluarkan. Salah repot.
Wong swarga enak kok ujug-ujug diusir kan malah ya mesti ra gelem kok. Kowe lho numpak mobil wong numpang lah ya ujug-ujug diusir ning dalan. Pedhot, salah saya apa? Tetep protes. Padahal tanpa salah lah tak diusir wong numpang kok, paham? Lho Adam tanpa salah lah kok swarga diusir ayo sta wong trimo tapi uang tetap terima. Coba Gusti jelaskan yang jelas salahnya apa. Main usir saja kan mesti ngoten. Lho pikir iki. Kaya kowe ora menungso wae paham. Ya akhirnya ya didesain ana salah. Tapi bener ekstrem teman-teman wong nabi nek salah selingkuh kan gak mantus terus ana sing diselingkuhi pisan pas iku. Dadi salah ya mau coba mangan wit apa? Oh. Tapi dasar cerita, tapi wong nabi tetap masuk. Tuh gara-gara itu digodho Hawa. Hawa ya pinter. Wong pangeran ku gawe wit swarga ribuan. Ya sing ora oleh kok mesti itu. Pangeran tenan iki penasaran. Jare Hawa. Pangeran tak angen-angen ra menisan. Wong kabeh salah nek sitok dilarang. Wong Rahman kok gak menisan. Masa saya wong mesti tok dilarang deh. Oh, ngekeki kok gak napa? Gak menisan. Akhirnya setan godho. Lah sing mari pangeran tersinggung asline godhanane setan. Ngene lho Gam. Wis kita iku tandalane pangeran. Dekne iku dadi pangeran abadi pergo wit iku. Dadi nek kowe mangan wit iku kowe ya abadi. Malah diarani sajaratul khuldi wit ka apa? Mulane Allah kliru Nabi Adam asline ra mangane. Dekne terbujuk mek rayuane setan tentang ingin apa? Ane semenjak itu sapa wong sing kepen abadi disalahno pangeran. Kaya kasus Iqbal amwalakin nahu akhlada ilal ardi merasa ada akhirnya ngicipi orang anti mangan ngicipi terus kasusnya untuk diusir. Tapi kasus itu ngendikane Nabi Adam dan Wah Mahfud itu 2000 tahun sudah ditulis akan terjadi demi Mulane ketika digugat Nabi Musa gara-gara kowe wong ning dunya terus repot kabeh dari Nabi Adam aku tahu roh Allah Mahfud. Ditulis salahku wis ditulis sedulure 2000 tahun. Mantur sing darani 40 tahun lho padha wae 40 tahun 2000 tahun pasti ora ono kalender kok repot. Mane kok takokane. Ini pasti ku ora ono kalender ora perlu ono perbedaan dina Arafah iki asal. Riwayat 40 tahun cak 2000 kudu galih discovery, nak ngomong awur-awuran. Nah supaya ora iso diteliti muni 2 juta napa? Tahun repot. Nak 1800 Jawa ambek Lampung tunggal. Gara-gara Krakatau meletus dadi ki bisa. Sumatera ambek Jawa cek masalah tahu. Terus malah blodok teorine. Kalimantan ambek Jawa dadi sitok. 2 juta tahun ya. Tapi terlalu besar. Wah. Nah, itu sibuk tekno terus milih sing waduh, milih sing apa? Itu gale wong gak cerita kan wonten niku. Agar nak nang kono iku ngene, nak nang kono ngene, pokoke sing waduh. Sing ra iso sibuk. Mulane dukun sing mandi sing adem, mergo ra iso sibuk. Parek tanggane roh mlebu. Konangan, napa? Payah. Jadi penting ya. Ini kalau kembali lagi ke rakyat. Jadi sebetulnya dengan modal tauhid yang hak, yang tidak pernah dibatalkan. Yang penting nggak pernah apa? Dibatalkan. Tauhid yang nggak pernah batal itu caranya macam-macam. Nak tak makom jenengan sebagai orang kebanyakan. Itu paling enak, paling instrumen nafsu itu turuti. Asal yang tidak maksiat. Misalnya zaman kepenting mal, yang mal saja. Kalau kepenting marung saja. Angin guyon bin saja. Yang penting tidak maksiat. Dan itu yang diperintahkan oleh pengarang Hikam. Hikam itu kitab tasawuf, tapi beliau memberi solusi begini. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Nafsum, hawa nafsum itu menjadi kendaraan kamu ilallah. Maka jaga yang baik, farfuk biha. Maka jaga yang baik. Jadi tadi, misalnya pulau lesu, kepengen mangan. Kepengen mangan itu nafsu. Dia kepengen mangan itu apa? Nafsu. Ketika saya mendapat makanan, karena saya ini orang syariat, ya Allah, alhamdulillah saya bisa makan. Dan nikmat tertinggi dalam kehidupan saya adalah bisa makan. Karena ini menjaga nyawa saya. Dan selagi ada nyawa saya, untuk saya buat bersaksi kepada engkau. Itu berarti nafsu, sing dikombinasikan kalian apa sare. Misalnya saya, kamu senang perempuan, kita nikah. Setelah nikah punya syahwat, bersenggama hubungan intim. Ya Allah, dengan demikian akan lahir umat Nabi kamu.
saya termasuk memberi kontribusi memperbanyak umat Nabi. Jika ketika kita mati memberi kontribusi karena anak kita nanti seorang muslim, nanti cucu kita juga seorang muslim. Wes kita itu nuruti nafsu, rupa-rupanya hubungan intim, plus ikut membantu memberi kontribusi taksiru umatin Nabi, memperbanyak umatnya apa? Dua hal. Begitu juga ke ambisi dari kiai itu ya tukaran sithik-sithik apa. Mergo sing datang ke anak saya kiai itu dono rebutan ben kesane menarik. Dia nafsu, saling mensikut tuh dia nafsu. Tapi kompetisi kiai kan kompetisi kesalahan itu bagus. Mereka uang nak mundur kafe orang ada di masjid masih tenang. Senajan kok di mami kiai paling melepuh amal khutbah, ya masalah. Sementing orang khutbah, sementing orang apa? Khutbah. Yang khutbah sering tuan kulo, gus kulo niku khutbah mboten pantes khutbah jenengan. Ora pas dia aku rungok, penting kowe rukun syarat lah. Rukun syarat rungokno. Kita kok ngono iku malah DR, sing rungokno khutbah ya sapa. Dene sopak. Pangeran tua ora sopan kok ngebai jenengan. Jenengan dadi khotib ora gelem ya. Ora saged ora kurang ngrungokno tenang. Sementing rukun syarate waca nang bar nang kowe tau. Wae dhewe aku tak ngrungokno kek ora ana Jumatan guring gitu lho. Aku nak Jumat. Wong awam masih Jumatan awal ngamale iku tok, Bang. Nah wong arep Jumatan guri, sak khotib wae. Lagi Jumatan terus rugen pas khotbah ya meriang. Ya meriang wong ra apik, paham. Di wong alim kudu natane go guri, ben sing khotbah ra meriang. Jadi to melepuk itu napa? Enggak apa-apa. Nafsu ini penting. Makanya terus istilah Quran wonten fastabiqul. Orang harus berlomba dalam kebaikan. Ya meskipun dalam lomba itu mungkin nanti ada hasud, ada dengki, ada iri itu ya sunnah manusia. Dan itu ngendikane pangeran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sifat dengki itu dicabut nanti setelah di surga. Jadi kiai sing tukaran, wali sing tukaran, niku padha mlebu swargane. Lah sifat dengki ini sampeyan dicabut to, Mbak. Saiki cek dibaro be pengiran. Mergo lelucon ana kompetisi. Lho, muga ana kompetisi istighosa gak menjamur. Justru ana kompetisi di mana-mana ada. Jadi kompetisi kebaikan yang penting, dengki tapi penting. Pulau lah siap loh, misalnya sampean pergi aku saya ingin mau mesin nggak apa-apa, kompetisi paham ya? Cuma blogger tak orang kan ikut, paham tak orang kan ikut sama maksudnya. Nah itu kan gampang, lapatnya tertentu terus kok mau coba. Nyanyi ngalim angel, butuh apa Quran apa kasus pusing. Mulai pulau pesaingnya ada banyak, kompetitornya ada banyak, betul syaratnya akeh, nopo? Syaratnya nopo? Syarat itu lebih ringan ya, lebih apa? Tetapi tidak apa-apa, kalau ingin persaingan tidak apa-apa, fair, kenapa? Dan itu tidak masalah. Paham ya, ini penjaman. Pokoknya pulau suwon, syukur juga. Begitu juga ada hidayat. Kanjeng Nabi itu nak sholat, itu nganti melepoh sikilin. Waromat kodamahu, sikilin nganti asos. Padahal dalam tradisi syariat itu tidak boleh ibadah yang sampai melukai diri sendiri. Ketika Nabi ditanya Aisyah, ya Rasulullah, kenapa engkau sampai demikian? Waqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika ma ta'akhkhar. So Allah sudah memaafkan kamu. Itu jawab Nabi. Afala aku nu abdan sakuro. Apa aku ora dadi kawula sing apa? Ini bapak kula nanti cerita tentang dan saya pernah, ya, meskipun tidak sebanyak itu pernah, berkali-kali pernah. Kula nu nak hari-hari kasus ini Arafah. Kulo meskipun tidak haji, kalau musim haji itu belajar bab haji, karena saya ulama, jadi belajarnya ilmunya. Ya sama ibadah yang spesial. Begitu juga kalau hari apa, saya sesuaikan hari-hari yang ditentukan Tuhan. Kalau kasus ini dina Arafah. Kulo mau tahu dungo wukuf Arafah itu mulai dungane Sayyid Ali Zainal Abidin sampai dungane wali-wali lain, sampai ilmiahnya. Misalnya ilmiahnya itu yang menyangkut masalah ba'da zawal atau qabla Jawa, termasuk khilaf-khilaf yang paling ekstrem sekalipun itu belajar. Bapak nanti cerita nanti. Kalau Nabi tadi kan sampai melepoh sikile mergo kakean sujud. Nggih, terus ketika ditanya, "Apalah aku nu abdan napa?" Satu. Apa aku ora kawula sujud. Bapak nanti cerita diceritani Badola itu gurunya Bapak. Diceritani guru-gurunya, ini sanadnya dari guru. Ada seorang wali itu lapar itu lesu.
Dasar wali kan, pikirannya ora golek utangan, paham ya. Jadi bedane wali be ora bener kan, bedane wali be ora. Jadi lesu itu pikirannya gak golek apa. Gusti, lesu urusane peteng lho Gusti. Nek roh kula ayo ora lesu, roh ora buta sate, ora buta mangan. Pak hasil dene mutusno salat. Allahu Akbar salat. Luwih biasa. Takil dene salat 2 rakaat takil. Sumpah nang Gusti lho kula lesu kok iso salat 2 rakaat. Wah, dene ceria banget syukur. Saking syukur demi syukur kula Gusti iso salat 2 rakaat, kula tambahi meneh salat 2 rakaat. Bareng iso 4 rakaat syukur. Gusti lho kula syukur iso salat 4 tambahi nganti 6. Lho akhire ganti 1000 rakaat. Nyukuri sing rakaat pertama itu. Nyukuri 2 rakaat pertama nganti akhirnya terhitung 1000 rakaat. Dan itu semuanya berangkat dari isek. Isek itu bronto ora berangkat kok awawan kan kok budget ya, kok target ya. Mergo kon maca sampeyan, arah sampeyan kan gak mandi, wedi ra mandi. Jadi ora mau iseke, mergo golek mandi niku paham. Iku sesat aliran ngono napa? Wong pengiran jadi target. Wong ijazah lek lho ping 1000 Gus arah 1000 gak mandi. Pengiran bisa transak. Terus ora ono susuk barang. Di pengiran nang ngeke ini Mas, wong macam mau 700 ra dido tak penuh. Susuk. Oh, tetap. Ora oleh. Ukuran mangko lele iku mukhlison biha qalbu ikhlas ora kok jumlahe, Pak. Ora ana nek hadis jumlahe. Sing ora mukhlison biha qalbu, mustaiqinan biha qalbu. Ukurane ikhlas utawa yakin ora kok napa? Jumlah. Kula nu nate nglampahi. Saya itu pernah ingin duha, hanya 2 rakaat. Dia pas foto. Tapi ini kula pas foto. Dan iku ora angel lagi Gusti zaman akhir kok ana wong kok seneng duha ya aneh. Umum-umum seneng ning klub, seneng delok TV, seneng delok. Jenengan itu ya aneh. Zaman akhir kok orang seneng sholat aja. Tak syukuri ya pemasa. Kalau dia duwe nafsu ya, tanam jadi nafsu. Kalau sudah dihobi sholat kecil, tak syukurane malah. Nanti beberapa rakaat nanti lagi. Meskipun tidak sampai 1000, itu ekstrim. Tapi paling tidak kalau ini duwe satu lama. Maksudnya sepenting beda dengan jadi kalau nanti ngalami beberapa kali nanti. Wes duwe satu napa? Ulama. Dan itu saya syukur. Ada sekolah di zaman akhir wong mulang kok seneng itu apa? Sekolah syukur malah kula namulan cerdia Gusti. Zaman akhir umumnya wong gak seneng. Jadi keynote speaker atau jadi tutor kan seneng wong opae jelas. Opae apa? Lek mulang rugen ra jelas opae kok seneng ora butuh makhluk aneh lho. Butuh keajaiban. Pak. Akhirnya keajaiban kula syukuri akhirnya mulang terus berkali-kali. Mana kalau nak cerita santri kalau seneng ngoman kelomo. Wong nak kaya aku salat terus ora tau prei. Mergo aku nak ning Yogya ngajine kangkang ning Narukan prei, tapi ning Yogya kalau ngaji kok Yogya prei yo ngaji ning Bojonegoro. Jadi tetep aku ora tau prei. Sing kula kiai gak tau napa? Prei. Jale kula mulang ning Sarang prei teng Yogya. Teng Yogya prei mulang teng Sarang kan kula mulang terus. Nah sampean kan kadang umat api, umat ora api kan iku umat-umatan, tapi lumayan maksudnya. Kok ditapaati, Pak. Kok kanjeng Nabi nak ambek panis ning neraka pusing. Walasau bayu ati kan rob bukan apa? Maksudnya tetap tak kei hadiah dan kamu pasti puas. Tatar ngomong kau seneng sirah pasti. Jadi nabi la ardo wawakidun min ummati fin. Saya tidak akan puas asal satu dari umatku yang pernah bersyahadat fin. Nah, dari riwayat ini kemudian Nabi dikei hak syafaat di rumahnya. Tapi apa-apa orang gratisan. Tadi Nabi dikei hak syafaat tapi syaratnya kudu sering tahajud. Mengenai kabeh ulama ijma tahajud di hak Rasulullah itu wajib. Paham ya? Di hak Rasulullah napa? Wajib. Mengenai dengan Quran sampean mungkin delok teng tafsir wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nafilatan temeriku artinya faridotan nafilatan lak. Sebagai fardu yang lebih pada kamu. Umat kamu dah tahajud tapi kamu wajib. Asa ayyab ata rabbuka maqamam mahmuda. Dengan kamu tahajud nanti kamu dapat hak maqam mahmuda. Ini ku hak mensyafaati umat sinten. Jika yang mempantes sing gento-gento iku, sing gento-gento niku sing modal syahadat, kesolehane iku diwakili kanjeng Nabi. Tapi ya tergabung sik lho. Resikone kan apa tergabung. Lah kula nu ora pati karep lho. Kita repot. Mane kula nu seneng Gus warga langsung ora krana wedi neraka. Pati kanjeng Nabi golek-golekan. Nurut golek umat. Oh, nak terus tulis-tulis panggil golek ada. Lho kirian, lho desain negara orang masar kan ngoten.
Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nurhum baina aydihim wa bi aymanihim. Wong mukmin sing waras-waras ku wajahe denur, tangane denur, kabeh denur. Iku golekane gampang. Lah malaikat itu cara evakuasi ngoten cepet. Agar wong nure penuh langsung mlebu swarga iki kelas A mesti. Jadi malaikat oleh identifikasi cepet. Oleh identifikasi napa? Wong agar raine denur, tangane denur jatah dhewe kita. Nah rotok bler-bler kok rugen. Wah, bener. Lah iku ana wong mukmin ben nure mok qadruan minatin khinsir. Nure mok kelip-kelip ning gigi. Waduh, malik was malah cekat iki. Wah, nanti dulu stop. Lah ngene iki sing ngelo Kanjeng Nabi. Wonge ribuan jumlah mayoritas nure pas. Oleh wong kangelan golek ini napa? Pang. Lah karena dia nurnya sedikit kan akeh ora nure, kegaruk ning neraka. Kok mek malaikat dikira ahli napa? Neraka kegaruk. Ya bener kok tenan. Ya iku ngelo sinten? Dadi jeng ben sampean tak cerita ben roh sampean iki sing versi riwayat sing ora tebak-tebakan sing versi napa? Allah menyelesaikan hisab itu di kot grinis sinahari, hanya setengah hari. Jadi kemana hisab misalnya dimulai jam 09.00 jam 2 wis bar. Mau setengah hari. Lah sampean kok takok, kenapa cepat? Ngene pangeran lu, kenapa bisa cepat? Yu'raful mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi pangeran itu nganggo model identifikasi. Orang-orang pendosa itu bisa dilihat dari badu. Jadi ku wong sing mati elek, iku yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Jadi sing raine elek weteng jelas langsung neraka. Jadi cukup nganggo identifikasi mong, sing taswaddu napa? Wujuh. Sing tabyaddu wujuh wajib penuh swarga bener kita. Sing remang-remang cek dhisik, tapi kan jelas dipisah sih. Pokoke sing ora ana nure neraka. Sing ana nure sithik-sithik jamak tengen sih, atas biyamin sih. Enggak ada biyamin ana sing muka rebun, sing papan atas wae ning. Ana sing nggak mau, sing tulis-tulis mau. Lah iku sing ngaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat yang ngalo nabi niku dosa napa mboten. Dosa. Lane kula termasuk semangat hafal Quran ngoten. Wong nak hafal Quran iki nyapaati wong 8. Lane kanca-kanca kula Gus dimen kula sapati. Aku wong 8 maksud ngene lho, nek aku nakal. Nakalku mati wong sitot, aku dhewe cek itu kok. Lama nakalku padha karo wong loro. Aku cek dinten tok. Ora aku dhewe aku cadangan. Jadi aku dia nakal ganti coba walu, paham gitu loh. Nanti kira oleh diri aku oleh, aku dicadangan, gitu loh. Begitu pulau pertama rapi kulo rapal Quran, akan ngapal itu. Aku mau ngapal hatiku, aku butuh cadangan, agak ya. Nah itu bener ngapal itu. Jadi umur nikah bekulo, terbekulo nanti hati. Anak kulo tak omong gitu, nak balik loh. Dia ngapal dewe, jadi kafe beli cadangan. Kalau saya lemu umat tuan repot. Oke, nak dia si blotok di tengah ngelas. Jadi cadangan walu nak nakal tuh pada leung kita itu. Nak 12 teman, kaya wong loro, isek 6. Ya, sik akeh to. Nanti niat kula saya gak ngel-ngelo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modal pidato wis bolan-bolan. Selawat salam kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaate sing sinten? Ya, ajane pasti kan ingkang kita ngel-ngelaken. Karena dibaca orang repot. Doper, ini mau doperin. Semua riwayat syafaat itu ngel-ngelo Kanjeng. Lu munggah sing bahasa ngono ra jamu wong akeh. Padahal hakikate ngono, paham? Iwak tunggale bodo-bodo. Iki tak dihalusno. Kamu harus banyak belajar. Adane padha wae sitok bedane tengah ambek ora kan padha wae. Kowe bodoh, sing sitok dihalusno. Kamu harus banyak. Ya padha wae asline bodoh. Kanjeng Nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapa. Padha karo ingkang kula ten goleki kita zaman. Wah, payah. Mbok nang andel kula mbok nak istighfar. Istighfar ben swargane ra ngel-ngel sinten. Mbok nang andel kula. Lho nek wong iki malah lumayan dikudulanan pangeran malah enak iki. Sing terakhir Gus Warga malah hiburane pangeran. Dikudulanan sinten. Ora apa-apa iki karepe pangeran dhewe. Kelase malah guyonan ben apa? Pangeran. Sing terakhir mbok.
atas tadi ubi wa antarabul alam. Ora aku ora ngenyek kowe, saking aku pangeran, opo wae kuat. Pengerane maksud ini. Ora aku ora ngenyek kowe, walakin alama asa uga diraku pangeran, piye wae kuat iso. Repot. Lah misale wong iku ngomong setengah ora dhisik-dhisik. Saya malah barbar. Saya malah barbar terus. Pak, jadi ngaji ini anggapnya ngaji syukur. Ben sampean ngerti. Wong alim guruwe di sana. Jadi ini sanate sobat. Bukhari Muslim takon ulama sak donya, kitab paling nopo? Ternyata ana riwayat dulu. Iku luwih apik timbang riwayat menes wae. Menes itu dekati kunut min rahmatillah, putus asa sang rahmate Allah, dan itu bahaya. Pengerannya itu pun nopo. Misalnya orang nyaman di seputar Merapi itu puluhan tahun, bahkan dari generasi-generasi. Tapi dicukup tak ulang gedere kan orang lain. Enggak bisa, Tuhan tetap yang terbaik. Artinya yang terbaik itu tetap ngekei musibah itu kodron yasirun, tetap kadar terkecil. Kita ngalami musibah itu kadar terkecil. Kemudian kita gampang syukur. Gampang syukur artinya gimana? Cara tentang sikap ini, ketika Allah memberi yang kamu minta, itu menunjukkan birruh kebaikannya. Ketika Allah memaksa kamu dan kamu menerima yang tidak kamu inginkan, menunjukkan kedisjayaannya. Dan kamu sebagai hambanya kenal Tuhan dengan dua sisi itu harusnya tetap syukur. Fafikulun muta'arifun ilaika. Dalam semua sisi yang ditentukan Tuhan ini kamu kenal. Baik birruhu wa qahrahu. Kamu kenal kebaikannya maupun kedisjayaan. Dan kenal Tuhan sesuatu yang baik karena nanti digajar pengen. Jadi kulo. Umpama sampean sampean kuwi ape sing ngaji aku ora seneng aku kabeh. Kulo ora ngarang lho. Akan naudzubillah nang ngono. Bersumpah enggak akan. Karena saya sudah kenal Tuhan kecil asal kalau senang jenengan udah ada masalah di dunia ini tidak ada. Lu kalau nado matang pengiran apa? Ya Allah, saya ini jenengan tersir punya pengaruh, tapi tanamkan di hati saya bahwa yang terpenting itu engkau. Mereka itu makhluk dari artinya semua. Mereka juga bingung ngurusi urusannya sendiri. Loh. Lagi pula mereka senang saya itu ya karena engkau kasih senang. Cuma kalau orang kau benar bukti, jadi yang ngaku syariat tidak bisa. Maksudnya juga kalau murah-murah. Paling songo, kowe gawe ajaran goblok. Wong kok kon sujud, jarene ngepenak ning donya aku daging-daging dadi batang ora ono gunane. Lah setine ra ilang wong wedan. Pusing paling songo jawab apa? Wong edan waras. Uteke napa? Waras, tapi edan. Ane terus wonten aliran wahdatul wujud divonis murtad. Secara syariat. Soal bayi wa benawa, ya wa napa? Mergo tengene hadis kecil wonten cerita ngaten. Ini cerita hadis kecil ya ono lucu. Wonten tiyang niku kakak beradik. Kita itu ahli syariat, amal ibadah. Mergo kepen mlebu swarga. Sing kita itu ibadah pas-pasan ya, salat fardu ngono tok. Salat fardu terus serangane turu. Nak turu pas molet muni Allah ngono tok. Ya modal molet tok. Lalu sing dadi ajaib ngene. Kanjeng Nabi sering dawuh, "Besok iku ana wong sing min ahli jannah." Suatu saat orang itu lewat dari kaki Nabi, wong itu loh min ahli jannah. Sahabat yang biasa baca gak terima. Nanti turun dengan medek ini nganti 3 dina, yo senengane mau ibadah fardu sunat ora gelem tasih yo. Pokoke modal nak turu molat muni Allah tok. Yo ngono. Akhirnya si sahabat yang neliti itu janggal. Aku takok. Koyo kowe ra di ngamal sing spesial kok. Ahli jannah itu piye? Ya ngamal ku yo ngono tok salat fardu. Lah kok dari kanjeng Nabi dia ahli swarga. Ya hati itu ora tau mikir apa. Kalau ini dunia kabeh kersane penjenan gak tau mikir apa. Ya itu sing dadi Nabi ahli swarga, mikir mikir apa. Kadang kita ibadah kan kadang benci swarga, wedi neraka, kepengen tolak balak, kepengen jadi rezeki kok ibadah kadang transaksi. Kalau hasil kok mitra terus dagang, Tuhan dengan kita gak mitra napa? Pangeran jadi pangeran tanpa kita kok ujuk-ujuk kita buat transaksi. Wonten riwayat Malik, niki cerita tentang kitab. Ada seorang wali, dia kena musibah. Karena kena musibah, dia sakit beberapa tahun, dia tergeletak di tempat tidur. Ono ulama syariat kancane. Dungo ya Allah, ini orang soleh, kenapa engkau coba sakit beberapa tahun? Dia ini meripat
hadaqatul aini, matanya ini sudah meleleh sampai meri. Wah sudah tidak karu-karuan, fisiknya itu sudah tidak karuan. Bahkan nenggon turunane itu pun disukani bolongan kangge buang air kok napa? Buang kotoran. Dia tidak bisa apa-apa. Ketika dia tidak sadar, ada yang indah itu tidak sadar, sudah ekstrim. Tapi pas didongakno kancane sing wali syariat sing ulama syariat malah dene krungu. Kulo tak kenang tenan ceritanya. Man hadzal fuduli alladzi yaqulu baini wa baina rabbi. Sopo wong luyan sing ngalang-alangi aku mbek pangeranku. Dadi aku wong luyan. Fuduli wong napa? Wong luyan. Wong aku mbek aku ora tenan nek sing maringi musibah ngene iku Allah langsung. Aku untuk nikmat sing maringi Allah langsung. Kalau pihak ketiga luyan ku sapa lho. Gimana? Wong aku sing untuk musibah nganggep pangeran baik-baik saja kok dekne ribet jadi aku wong napa? Wong luyan. Man hadzal fuduli sapa wong luyan lho. Yaqulu baini wa baina rabbi menghalang-halangi hubunganku mbek pengen. Untuk kan luar biasa. Orang itu harus makanya kayak saya melihat sampean yang senang saya itu harus begitu. Ketika banyak yang ngaji kita, sebenarnya Allah menghendaki ada yang ngaji. Setelah mereka ngaji karena cinta Allah, cinta Quran. Nah itu mana sing paham, belum gelem lewat aku kan saat ini sampean kan sing senengi Quran itu tidak saya. Cuma sing paham aku akhirnya belum gelem ngaji. Bos temben wis rival ya roh. Tapi abot ya. Itu udah masalah. Tapi kita melihatnya harus dari Allah dulu. Ini kersane Allah. Masya Allah kana malam yasa lamnya. Sehingga yang ada sekarang ini tidak menjadi hijab. Jangan dibalik. Wah, ngaji akal, berarti ngaji kowe enak. Saya nak diterusno kan. Padahal diterusno ngono kan nak teori sosial kalau diterusno yang menisan toh. Ngaji aku akal, berarti ngaji enak. Ngaji terusno berarti ngaji budu-budu, wong dibodoni kok gelem kan ya padha nanti terusno ilmu sosial kan begitu. Mergo nak urutane, nak iku enak-enakan kok iya kaya dinina bubuk kan. Mulane wonten diskusi ngaten kula setuju teng ana wong di pacar wayu. Sing lanang welek merongos, welek kriting, welek merongos. Aku alhamdulillah merongos elek ngene bojoku kok ayu ya, pacarku kok ayu. Iya kowe kudu syukur tenan. Tapi ana satu hal ya, iya. Pacarmu ngesian. Ora mungkin wong nara kelainan belum mbek kowe. Sal dene bojoku nyesal. Butuh orang kelainan sing tetep seneng mbek. Paham dan ini kalau cerita. Jadi orang itu tadi dia fattaqwa la'allakum tashkurun. Orang kalau tauhidnya tinggi, itu pasti mudah nopo syukur. Karena dengan tauhid yang tinggi, dengan takwa yang tinggi, misalnya kita tidak punya banyak harta, berarti tidak banyak salah dalam harta. Tidak punya banyak kekuasaan, berarti kita tidak akan salah dalam hal kekuasaan. Tidak punya pengaruh banyak, berarti kita tidak akan salah dalam hal pengaruh. Dengan demikian ya sudah kita takwa. Kalau takwa mestilah alatum nopo tasbih. Lewat ngaji niku kok suwun tenan. Saya sama nak seneng kula nomor 1 jaga syukur sampai ila yaumil qiyamah. Termasuk misalnya di detik-detik akhir kita ketemu Allah sampai pikiran Gusti kula sing rokok tasawuf apa. Tidak ada di riwayat hadis mengajarkan kalau orang mau mati kon mikir ning swarga atau ning neraka. Tapi mangkana akhiru kalami Allah gaqolal dan kon muni Allah. Artinya Allah Ta'ala itu gini. Gusti zaman yang dunia sing nentokna nasib pulau di jenengan, zaman teng akhirat ya napa? Tetep mawon teng dunia di pangeran jenengan teng akhirat gitu. Cuma kadang setan kan bisi. Ya tapi masalahnya kita mlebu neraka ta ora. Itu cuma. Akhirnya kan tetap bengok-bengok urusan nasibnya dia, urusan nasibnya. Padahal nasibnya dia kalau diangen-angen lagi kan nasib pulau tak terserang jenengan Allah malah. Sehingga ketika Allah itu dianggap landasan tahu. Jangan sampai kita meragukan Allah ngekei rahmat ora terus dadi ana suzon ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahaya, ya. Karena ketika Nabi la yamutanna ahadukum illa wa huwa yu'minu billah. Jangan sampai seseorang itu mati kecuali dalam keadaan suzon, merasa nyaman, merasa yakin dengan rahmatnya Allah. Begitu terus ini hadis Muslim dengan dua dalamannya bahwa sirri ya. Kunci dari hadis ini adalah tabarokalladzi nadani minki laqad a'tanil lati'an ma'atau ahadan mal awalin wal akhirin al-fatihah. Inna suratul mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Aluka ya Allah, ya annala alhamdulillah, ilaha illa anta alhamdulillah. Ya bati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ajal jalali. Anna ritanahnu wa dzurriyyatina man ahabbana rasulaka Muhammad dan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata wa yuzakkihim. Wa rasulan ya Allah, allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta nasalika biha ulai kalimat thayyibat as-salihat ar-rahim. Nahya wa namutu ala dzalika ya Allah. Ilahana qad ja'altaha kalimatan fasiha wa nahnu nu'minu biha wa natayaqqanu biha ya Allah wa namutu 'alaiha wa nahya biha ya Allah. Fa subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimatika. Anta Allah ilahuna al-haqqi ya musyrikal firman. Anta ilahuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailun. Anta ilahuna ya Allah al-haqqul haqqi ya musyrikal firman wa ya qawiyal arkan ya man rahmatu fi kulli makan wa fi hadal makan. Fokus nabi ini kalau tidak tanah patu nafikan tikal lagi la yuram innahu qad tayaqqana qalbuna wa alima qalbuna annahu la ilaha illa anta wa inna lan nahlika wa lan nahlika abadan ya Allah wa anta ma'ana wa anta rahimuna wa anta rahmanur rahim anta tarhamuna ya Allah qabla khalqika lana fala tarhamuna ba'da an khalaqtana wa anta rahmanur rahim fi abadil abad wa fi sa'il ilahana ya Allah nabi duai auliyaika wa ahibbaika wa asfiyaika kama sa'atina ika habibuka Muhammad wa khaliluka Ibrahim nabiyuka Musa taufiqa isa masatu birakan fikasi nas'aluka bima ta'alaka bi anbiya ukal muqarrabun wa awliya ukal mahsusun wa nasta'izu bika mimma ta'ada bi habibuka Muhammad sallallahu alaihi na'udzu bika ya Allah min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa du'an yasma wa a'udzu bika min syarri fitnah ma zahara minha ma batan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam qala rasulullah assalamu alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah kita simak bersama kajian Ghosbah Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wal taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.